Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi-ni tebɛet-iyi-d ad d-nexdmet les pains farcis-agi-ni. Ma nniɣ-awen tteffɣen-d d ttewḥid, tteffɣen-d d ttewḥid. Dagi-ni acu ḥwaǧeɣ di tazwara, ad qluɣ lebṣel. Nniɣ-d la farce dagi déjà, ak yal yiwen ad s-ixdem amek i s-yehwa. Nekk qliɣ lebṣel, ṭṭfeɣ le blanc de poulet. Après le blanc de poulet-agi mariniɣ-t lebṣel, lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, la moutarde, ifelfel, isem-is, taɣenǧawt tamecṭuḥt n ṭumaṭic, lkurkuma, lkuri. Win yebɣan ad yessexdem ifelfel aberkan, ad yessexdem ifelfel aberkan, akked skenjbir. Ǧǧiɣ-t dagini ad yeww weḥd-s. Dagi ad d-uɣaleɣ ar la pâte. Sɛiɣ nnefṣ n werḍel n la farine, taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n la levure boulangère, rniɣ-as ciṭ n lemleḥ, snat tɣenǧawin n zzit uzemmur, akked tebwaṭ n lyaɛut n nature. Après ad t-id-jemɛeɣ yarkulli s uyefki. Dagi balakut la pâte-nwen ilaq ad tili d taleqqaqt. Akka, dagini ttaǧǧat-tt, ttaǧǧat-tt, tettuɣalem-d ɣur-s, c'est juste kan dehhint ifettasen-nwen s zzit bac akken ur wen-tettiwɛir ara. Ɣummet-tt, dagi ur wen-yenni ara Rebbi ad d-tali, c'est juste kan ad ters. Dagini la farce-nni am akken i tewwa, acu s-xedmeɣ? Xedmeɣ-as lefromaj. Dagini ad d-uɣaleɣ ma d la pâte-nni ters-iyi, wala amek tuɣal ala yack-itt, ad tt-qerṣeɣ yakk d tibunyin. Ad tt-qerṣeɣ d tibunyin. Dagini walit-d la méthode amek ara tt-ssewweɣ. Ad teṭṭfem yiwet, ad tt-tiṭalim. Mi d-teḥḍer di ṭṭalimt, ad tt-tfarsim akkagi, ay axir sxedmet tipuciḍin-agi, bac akken ur wen-yettiwɛir ara lxedma. Walit-tt amek dagini i tt-id-jemɛeɣ, bac akken ur wen-tettiwɛir ara lxedma-s i wen-d-nniɣ. Dagini mi d-iḥḍer nexdem-as akk akka, ad tent-neǧǧ ad rsent ciṭuḥ, ad tent-nexdem yurkulli, après ad tent-neǧǧ ad rsent. Dagi mi d-iḥḍer rsent, walit-tt amek rsent, ad tent-nseww, mi wwant deg yiwet n lǧiha, ad tent-neqleb ɣef lǧiha nniḍen, ata, après, obligé ad tent-neṭṭef akkagi, obligé ad nesseww leryuf. Walit amek i d-ffɣent. Ma nniɣ-awen ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid.